Relasiona ho jogu enserramentu Tasa CCTL Cup tinan 2025 ne'ebé antes ne'e komisaun organizadór husi ANZ fó sai ona iha abertura katak sei hala'o enserramentu iha loron 15 fulan ne'e, ho nune'e komisaun organizadór adia fali ba iha loron 20 fulan ne'e, tanba ho razaun iha semana hirak liubá ne'e mosu udan boot hodi prejudika jogu balun la realiza. Prezidente komisaun organizadór ba Tasa CCTL Cup tinan 2025 ne'ebé responsabiliza husi ANZ hateten jogu finál sei realiza fali iha loron 20 ne'e, tanba antes ne'e jogu balu adianta hela. Iha wainhira kuandu ita halo abertura, ita-nia planu ne'e dia 15 de maio, fulan ida-ne'e, ita tenke termina ona, halo fulan ida ita tenke termina ona, i dia 15 ita la konsege hakat ba finál, tanba ita-boot sira hatene katak iha semana ida rua liubá ne'e, ita iha Dili ne'e ita udan hela de'it. Entaun kuaze jogu barak ke adianta, la konsege jogu, hanesan iha tuir oráriu, loron ida tenke jogu haat, kada vez ita hetan jogu rua de'it, kada vez ida de'it. Entaun iha jogu barak ke adianta. Tanba ne'e mak ita la konsege la'o tuir oráriu ne'ebé iha, i jogu sira ne'ebé ita la konsege realiza iha semana kotuk, ita foin realiza fali iha semana ida-ne'e. Iha kuaze haat. Sira-ne'e mak hakat ba semifinál, i ita-nia planu ne'e, depois de semifinál, sira deskansa tiha loron ida rua, i ita sei halo jogu finál ne'e iha dia 20 de maio. Loraik mais ou menus, ou kalan 6 ba 7 oras sira-ne'e, ita finál iha loron ida-ne'ebá. Ita-nia prémiu sira prepara hotu ona, mak ita-boot haree iha hela ha'u-nia oin ne'e. Buat hotu preparadu, hein para to'o loron sé mak sai kampeaun, depois ita entrega prémiu no tasa sira ne'ebé. Enkuantu durante abertura partisipa husi ekipa futsal hamutuk 24, ne'ebé mai husi instituisaun estadu no privadu, la'o ho durasaun fulan ida ho balu, hahú husi loron 15 fulan Abríl, no sei termina iha loron 20 fulan ne'e. David Gonçalves, GMN.